Burası Ağaran Şelalesi. Rize. Güzel mi? Burada yüzülebiliyor. Burası Firtina Deresi. Zipline yapan, ondan sonra burası Taş Köprü. Taş Köprünün üzerindeyiz. Buyurun, biri daha geliyor zipline'la. İnsan suya bakarken başı dönüyor ya. Bunlar rafting yapmaya çalışmış ama saplanmış. Bir o geldi, bir biri geldi. Bak hepsi teker teker geliyor. Kaz uçar da laz uçmaz mı? Uçar. Ha, uçuyor. Ben de ellerindeki ne diyorum ya? Kameraymış ellerindeki varken. Şuradakiler de eğlencesi bayağı iyi gibi görünüyor. Bir şey yok ki ondan ha. Kolaymış. Survivor'daki iyiydi ya. Hadi dayı. Hadi hop. Hoppa. Bu acemi mukaddes. Yani ben acemiyim, bunlar da acemi diyeceğim. Onların eğlencesi iyi, bak orada turu falan çalıyor. Bunlar harekete başladılar. Öteki tarafa, öteki taraf diyor. Şimdi o devrilecek. Bununla da şey yok ya, heyecan yok. Ne yapıyor be? Gel de raftingi burada yapalım. Derenin daraldığı noktada bayağı şiddetli. Debi yüksek.
Tarihi Şenyuva Köprüsü. Tabelasında yazdığı gibi 1696'da yapılmış. Maşallah dimdik ayakta duran çok güzel bir kemer köprü. Herhangi bir ayağı olmayan, kendi kendine taşıyabilen şahane bir köprü. Sonrasında üzerine beton yapılmış, korkuluk yapılmış. Hala da altına çok suyu akacak olan güzel bir köprü. Sonradan yaptığımız taş köprü estetikten yoksun. 3 tane ayağı olan, tarihler sonrası yapılmış modern bir köprü. Bir de diğer olan daha önce yapılmış olan taş köprüye bakın. Ne kadar güzel. Hem mimarisi hem estetiği hem taşıma gücü daha sağlam olan bir köprü. Burası Rize Çat Köyü'ne gidiş yapılan yolun kenarındaki bir köprü ve yine Firtina Deresi'nin devamı. Dağlardaki eriyen karın yansıması hala devam ediyor. Bakalım yavaş yavaş karlara doğru bize çıkıyoruz. Kısmetse olsa biz de o karları yine göreceğiz.